Of course chimene tikupanga ndi kuchesa paper because tinapanga define success as kuthamangisa mafailo ndi kupeza ndalama. Komano as we are chasing money, let's always remember kuti ndalama zathu zikhale clean, because ukakhala kuti ukupanga ndalama zomwe siza clean, mulungu amabwesa njira yoti ndalamazo zilavule. Of course sungadziwe kuti ukulavula ndalamazo, you feel you're smart because sukugwida with your dirty moves. For example, ukuba mankhwala mchipatala kumakagulisa, so kuchipatala kumene muliko mukuba mankhwalawo mukunyamuka nawo kuyenda mpaka kafika mmene mukagulisako maludbloko mukudusa sakugwirani, you feel you're smart. Komano mulungu amabwesa njira yoti ndalama zimenezo muzilavule because ndi ndalama za anthu ovutika, mankhwalawo ndi anthu ovutika. Muziyenda nkumati sakugwira ndino adolo koma mmazabereka mwana wa mutu waukulu. Ndikukuwuzani kuna kuti okay, mutu umenewu uli ni madzi, operation ku India, inu musatenga ndalama zimene mmaseva through mankhwala okubazo kuntumiza mwana ku India ukachitika operation umene ja mwana soka kusirani komweko ndalama mutamaliza. That's you now kuzilavula ndalamazo. So pamene tikuona ngati success yagona mukukhala ndi ndalama zambiri, tiye ndikumbukireso kunena kuti in the end we are going to die, and then when we die, that's where it ends. Now definition ya success yathu si chuma chimene tapanga pa dziko pano, komano zintchito zathu zimene tagwira. So tatiyeni ndalama tikhale nazo za clean kuti tikhale successful pa dziko pano, komanso moyo winawo